Alhamdulillahilladzi an'amana bi ni'matil iman wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa lahus sanaul hasan wa asyhadu anna sayyidana wa nabiyyana Muhammadan abduhu wa rasuluh al-mab'utsu bi asyrafil adyan. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina rabbi wal ajam sayyidina wa maulana Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi hudatil umam ila dinil Islam. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim wahdina ila siratikal mustaqim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Ya Fattah, ya Fattah, ya Fattah, ya Alim, ya Alim, ya Alim. Iftah lana futuhal arifin, waftah lana abwabal ilmi wal halim. Alhamdulillah, kembali kita panjatkan rasa syukur kehadiran Allah, yang mana atas izin Allah kita semua dikumpulkan lagi di tempat ini untuk sama-sama kembali memasang niat di dalam hati. Sengaja aku menuntut ilmu karena mencari ridha Allah. Kita niatkan juga di dalam hati, sengaja aku i'tikaf di masjid ini sunat karena Allah, dan sengaja aku menunggu sholat Isya karena Allah Ta'ala. Mudah-mudahan sebagaimana sabda Rasulullah, orang yang menuntut ilmu itu semua dosanya dihapus oleh Allah. Amin. Allah angkat derajat kita di surganya. Allah luaskan rezeki kita seluas-luasnya, berupa rezeki yang halal di dunia dan rezeki yang menyampaikan kita ke surganya. Dan mudah-mudahan kelak ketika kita menutup mata dalam keadaan Allah ridha, husnul khatimah. Amin amin ya rabbal alamin. Salawat serta salam tak lupa pula kita haturkan keharibaan junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam kepada keluarga beliau, pengikut-pengikut beliau hingga akhir zaman. Kita melanjutkan taklim kita, kitab Syarah Hikam. Qala al-muallif al-imam Ahmad ibnu Athaillah Sekandari rahimahullah, al-hikmatul arba'un, yaitu hikmah yang ke-40. Al-ajabu kullal ajab mimma yahribu mimma lam fika kalahumin wa yatlabu ma la baqa'a lahu ma'ah. Jadi masih berbicara tentang bagaimana kita itu mesti berharap kepada Allah. Jadi nampaknya hamba di hadapan Tuhannya ketika hamba itu mengaku berhajat kepada Allah. Makanya sering kalau ulama itu bila menulis nama al-haqir yang hina, al-faqir yang sangat fakir, ila rahmatillah kepada kasih sayang Allah. Kenapa? Karena apabila kita menumpukan harapan kita kepada selain Allah, Allah tersinggung. Yalah. Sedangkan hajat Allah yang menciptakan hajat kita, sehingga Allah juga yang sanggup menunaikan hajat kita. Tapi Ustadz, ulun sudah berhajat kepada Allah, berdoa, tapi kada kabul-kabul juga. Nah jawabannya hikmah nangka 39 semalam. Napa? Kuncinya napa gara-garanya? Buruk sangka. Nah, buruk sangka. Kayak apa melatihnya? Melatih supaya baik sangka, yakah kepada Allah, itu kita baik sangka kepada makhluk. Dan juga yakah melatih nih supaya prasangka kita itu selalu baik kepada Allah, maka latih setiap gretek hati yang pertama itu kita kabulkan. Latih juga supaya hajat kabul nih dikabulkan Allah. Kayak apa? Latih gretek hati itu dilatih
Inya bila gretek hati pertama dari Allah. Gretek hati pertama dari Allah. Bila gretek hati selanjutnya, nah itu bukan dari Allah lagi. Jadi apapun yang baik tegretek di hati, jangan dustai. Ya kah misal, ini misal nih, mulai dari rumah sebelum ke masjid Nurul Iman, asa anunah aku taniat, hendak bahagia, ya kah, 2 Haji Bambang misalnya. Nah itu ya Allah, hendak bahagia aku aja, bahagia sorban misalnya. Mulai mulai rumah Mbah membawa sorban 2 buting jernang bininya, napa sorban 2-2, ada aku hendak taniat bahagia 2 Haji Bambang, yang mana jernang bini nipang, wih itu hanyar itu, namun kaptu jernang laki sabuting niai, sayangnya jaka bariakan 2 anak, iilah jaka dijadi itu mendustai itu. Tegretek pertama itu dari Allah kita. Lu pernah tegretek hati, ini minta maaf lah, lagi duit menabung pas-pasan, tegretek hati hendak menyumbang 10 lain 10.000 10 juta sekalinya pian embah itu, nah macam-macam kebanyakan ya dihiti nih. Kalau pindah ketahuan namanya nyamuk ya kan ulun duit mamanya kan tahu, ulunnya tahu macam-macam tuh. 2 juta, 5 juta gin banyak aja. Kan ada pulang bisikan 2 juta gin banyak aja. Mau aja ulun. Ambil tabungan, julung ke guru ulun 10 juta. Pernah ulun itu pernah. Tapi embahnya Allah kadang hendak mendustai kita juga, karena kita kadang mendustai Allah. Paham? Jadi hati-hatilah taniat lah. Nah itu. Niat maksudnya tuh jangan dibohong, tapi mau dibohongi Ustaz kada berdosa, namanya niat lalu kada jadi kada berdosa niat lalu kada jadi pian kada berjanji juga lah, cuman tagaretek hati. Jadi apa aja nang baik-baik wahata pian nang mubah sekalipun nah aja tagaretek hati asa hendak anu aja makan azet halal kalau tak ya udah tulak azet kena tulak kabila oh ada. Jadi setiap gretek hati nang baik bahkan nang sifatnya taat sama pian bangun, nah tegretek hati bangun tengah malam dasar bangun pian bukti akan ya kita nih ada niat lah bangun akan Allah. Cuman ya Allah bujur kada manusia seikong nih dibangun akan Allah sekali bangun nah kami masih mending ini nah bapak jam acur badiri pulang. Jadi nang laki mimpi bakami berjalan, nang bini mimpi baudo tatamu berdua pas kok nah nang laki kerannya bini menanai sama bangun langsung nah ambil banyu wudhu langsung nah bersihin muha elah pian bila melatih ini kabul hajat nang mustahil nang orang kada kawa soang kawa ulun mah malakan udah ini jangan dustai hati. Nah, kenapa? Karena itu bila urusannya dua Allah dah bertahan gampang dah. Itu Allah Ta'ala. Asal kita baik sangka. Makanya bila kita berdoa lalu kada kabul, berarti napa? Baik sangka. Allah Ta'ala itu mungkin menunda nih belum saatnya lagi. Karena ada ya lah. Nah jadi kuncinya di baik sangka. Ulun rancak benar menanamkan dua anak, 2 bini itu baik sangka doa Allah Ta'ala tuh Pang. Kada apa-apa. Misalnya, haji. Nah, garing pulang sako. Jangan.
Bahanu bini ini nang hayaan 2 anak, jangan ya nang tak gering timbul kan, jangan lagi jalan kita, insyaallah kada apa-apa. Tapi bila takdir garing 2 ya memang sudah Allah Ta'ala menghendaki, ya Allah lah. Cuman kita dari awal sudah dibujurakan. Nah selanjutnya ada jenis manusia nang pina beh aba beh ubu eng ungu el an sambat sidin. Tapi sidin bahasa halus. Ujar sidin, ini hikmah yang ke-40. Al-ajabu kullal ajab. Sangat mengherankan kelewat mengherankan. Aneh. Aneh ini siapa? Nang kada tapi pintar ini siapa? Mimman yahrubu. Daripada orang yang lari. Mimma lam fika kalahu minhu. Lari dari apa? Daripada sesuatu yang inya sendiri kadakawa lepas. Kadakawa lepas. Ya lah misalnya lah merajuk. Ini contoh aja. Ini kan kisah Allah nih. Ini contoh aja supaya nyaman paham. Kita contohkan ke manusia. Bini pian merajuk 2 pian. Bini merajuk. Jajar mini. Ulun, pokoknya ada anak lagi 2 pian. Ulun pokoknya kabur dari rumah. Cuman laki santai aja nih, santai laki kan. Biar kada mencegah ulun kah? Tohok dah komandahi kam jangan laki. Kasarahmu ha. Ya Allah. Dah kabur kisah. Bukan enak lagi. Kada lawas sekalinya ada orang di mana di bawah pohon mangga. Kada kemana-mana. Justru lagi. Kenapa kamu kada kabur? Kabur kemana ulun je? Abah kadada, mama kadada, dang sanak kadada. Nah, mbak apa lagi? Babulik kapian naik jangan bini. Mbak ya kelak. Sama tah laki juga merajo kabur. Ya kah? Kata kok kabur. Amun rumah ya Allah tak sabarataan misalnya bini ngomong kosi itu kabur. Kabur kemana? Nah itu contoh manusia aja. Amun 2 Allah Ta'ala kayak apa nak kabur? Maksud kabur tuh menghindari suruhan Allah. Kalau dalam syarahnya kita ini kayak apa aja merancang dunia kada kawa kabur dari Allah. Kita ini kada kawa lepas dari Allah. Kita ini berhajat dengan Allah. Napas saja Allah. Yalah, setiap detak jantung kita Allah. Ayo. Kedipan mata kita Allah. Hendak kabur dari Allah, dah kawa. Kada kawa, hancur awak, mati kita. Berhajat kita kepada Allah, kada kawa kabur. Nah, dalam syarahnya kenapa kita kada kawa kabur? Karena Allah sudah menentukan qada dan qadar kita. Ada orang nih, sudah merancang macam-macam. Ya kah? Nah, karena ini aku pacangan apa bisnis 5 bisnisnya. Ya kah? Ini kan lagi rame orang musim. Ini lagi musim apa? Ulun lain betakun buah yang lagi tren apa? Kan bahari batu akik. Wah ini apa? Tiwadak. Sama buah ya. Ayo tiwadak ya Allah lagi musimnya. Pian borong tiwadak seberataan ya pian. Di borongnya itu beberapa pekap nukar. Sekalinya pas sudah pian banyak nukar karena pian merancang sudah nukarnya di mana-mana tak kumpul sudah tiwadaknya. Pas pian berjual ampih musim. Orang pihan dah musim tiwadak. Julak sudah orang. Kawan ulun bisi kawan dahulu lagi musim batu akik. Inggi pian umpat juainya. Jadi sampai 50 juta bermodal. Pas sudah bermodal 50 juta, pas hendak dijualnya, jurang ampih dah musim. Banyak yang di rumahnya batu akik. Banyak mana bertumpuk.
Ini sampai dimainakan anaknya, main kleker. Jadi manusia ini bagaimanapun dia merancang, dia tak bisa lepas dari qada dan qadar Allah. Itu maksudnya kada mau kabur kita. Sehingga silahkan engkau merancang, tapi jangan lupa katakan insya Allah. Disinilah Nabi Muhammad ditegur. Nabi Muhammad ditegur nih. Di mana tegurnya? Waktu Rasulullah ditanya, yas'alunaka anir ruh. Yalah, Nabi Muhammad ditanya 3 macam. Napa-napa? Ashabul Kahfi, Dzulkarnain, lawan ruh. Nabi Muhammad ini tak biasa sidin 2 Jibril. Jibril ini siapa? Malaikat membawa wahyu. Jadi bila ada masalah Nabi datang Jibril. Allah nyuruh kan gitu Pak. Jadi terlalu baingkut 2 Jibril, kebiasaan 2 Jibril, padahal Jibril makhluk juga. Lalu pas orang Yahudi datang, kan kayak ini. Tuh jadi yang mengaku Nabi namanya Muhammad. Ujar buhan Yahudi gampang. Bila ada yang mengaku Nabi, tanyai 3. Bila inya kau menjawab ketiganya lain Nabi. Bila kada kau menjawab ketiganya maginnya lain Nabi. Kayak apa tuh? Tanyai 3. Bila kau menjawab ketiganya lain Nabi. Nyata ada lain Nabi. Ngaku-ngaku aja tuh. Tapi bila inya kada kau menjawab ketiganya maginnya lain Nabi. Tapi bila inya kau menjawab 2 sabuting kada kawa, itu baru Nabi. Napa? Dzulkarnain, Ashabul Kahfi, lawan roh. Tetangga. Jadi ditakuni Nabi Rasulullah nih. Ya Rasulullah napa? Gadan. Besok. Kedua ini kah Muhammad? Besok. Oke, besok Muhammad lah. Batu sekalinya besok ada datang Jibril. Ya Muhammad, apa jawabannya? Nih sudah ini kita berjanjian lah. Ya Nabi minta maaf lah besok. Nah besok pulang. Besok dia Nabi. Besok 3 kali besok nih. Sekalinya ada datang Jibril. Akhirnya disambat deh. Ya dah. Undustai ka Muhammad teh. Ya dah. Kayak ngaku-ngaku aja. Jadi Rasulullah ini termenung nih. Jibril biasa datang. Lalu turun ayat. Fala taqulanna li syai'in inni fa'ilun dzalika ghada illa ayyasha Allah. Janganlah engkau mengatakan besok aku gawe. Kecuali ikam sambat insya Allah bila Allah menghendaki. Jadi kan kau melepas Allah. Makanya insya Allah. Akhirnya Nabi menyuruh sahabat panggil lagi, panggil. Panggilain orang bertakun tadi. Ya Rasulullah masih kawakah aku menjawab? Masih Muhammad. Aku beri kesempatan masih. Ya Rasulullah, insya Allah besok. Turun ayat. Ya surah Al-Kahfi. Jawab Nabi, yang kisah surah Ashabul Kahfi itu kan lengkap lah. Kemudian Dzulkarnain, Alexander Great. Lengkap juga kisahnya. Lalu roh min amri Rabbi. Katakan oleh Muhammad, roh itu amar urusanku ya Allah. Dia nang tahunya rahasia. Jadi jangan dijawab. Nabi kadang jawab. Jadi jarbuhan Yahud. Nah ya, itu Nabi dasar bujur. Muhammad itu Nabi. Karena itu ciri khasnya. Nah ini menunjukkan kita kadakawa malapas 2 Allah. Oh piragah agak benar. Ya Allah lah. Sudah mantap sudah nih. Yuk, udah mantap dah planningnya. Biniannya sudah siap. Ya kah? Pelaminan sudah dipesan. Pacangan apa nih? Kawinan. Ya lah, nang pemulitannya sudah siap juga. Jadi apa kisahnya nih? Kamu kawin bila? Besok sudah akad. Iyalah, berarti besok batatai. Enggak, besok pelaminan. Mantap bener deh. Dengan rancangan surangga. Sekalinya besok ada orang enggak? Biniannya aja menangis surangan. Kenapa? Meninggal.
pengantin lakiannya meninggal. Kenapa meninggal? Obat kuat hibak bener di higa. Overdosis. Orangnya meninggal, ngintunya nang caget. Orangnya mati, tapi itunya caget. Mati. Jantung kada sanggup, ngintu tetap bangkit. Han mati. Iyalah, ini ada pian. Ada kalau nang pernah ulun kisahkan lawas sudah. Jama ujar Allah Ta'ala nih. Malaikat Israel. Wahai Israel, ya Allah Ta'ala. Sebutkan pengalaman ikam paling berkesan mencabut nyawa. Ini kisah takdir Allah nih. Kita berhajat dengan Allah nih. Manusia ini kadang awal melepas Allah. Kita hajat kita ke Allah kadang awal dilepas. Ujar malaikat Israel ada 3 pengalaman ulun. Pertama, ulun pernah mencabut nyawa, tertawa terbahak-bahak, mengelakak. Malaikat punya bisa tertawa. Malaikatnya bila lucu tertawainya. Malaikat. Yang kedua, aku pernah mencabut nyawa, nang maulah aku menangis, nah sedih. Yang ketiga, aku pernah mencabut nyawa, membuat aku takut luar biasa, membuat ulun takut luar biasa. Ya Allah Ta'ala kisahkan Bang, supaya malaikat lain tahu. Allah Ta'ala tahu, cuman supaya ada kisah kan. Ini Nabi jo mengisahkan. Jadi jar malaikat Israel, aku pernah mencabut nyawa orang sugih. Ini bila apa-apa kabul terus kehendak. Wah, apa? Harus begini ya, sebegini ya. Lalu inya memesan sepatu nang limited edition kan minta nang orang kada ada berjual. Jadi tukang sepatu didatangi, ikam ulahkan aku sepatu nang kada pernah ikam ulah nang seluruh dunia kada ada beisi kecuali aku aja. Embah itu bila ada orang mesan jangan diulah. Limited edition gitu lah. Tukari berapa? 3M. Oke, 3M. Hendak harap nih. Dahai bayar. Jadi pas hari hanya tuh, nah diulahkan sudah oleh tukang sepatu. Ini spesial untuk Anda. Tertawainya. Jadi jar malaikat Israel. Sebelum inya memasang sepatu, itu di catatan pian ulun ambil nyawanya. Jadi pas hendak memasang langsung jiun warna roboh. Ditawakan oleh malaikat Israel, hentia. Pinamuste agak benar aja malaikat Israel, tertawa malaikat Israel. Ya kalau rancangan tidak akan mengalahkan ketentuan Allah. Yang kedua, aku pernah mencabut nyawa menangis. Jadi ada seorang bapak, seorang ayah. Dia keluarganya dirampok. Jadi kabur di padang pasir. Abahnya ini luka. Menggendong anak. Jadi keluarganya mati dah, nang bini mati disembelih. Nya kau menyelamatkan anak bayi, sikong anaknya. Sambil berdarah-darah, taroboh di padang pasir tuh di catatan engkau, inya mati di situ. Ulun hendak mencabut nyawa tuh ya Allah, melihat bayi itu ya Allah di padang pasir kayak ini, nah orang kada ada siapa-siapa. Ayo. Rumah kan ada pasir padang pasir somok kan ada, tapi pian menyuruh ulun cabutai sambil menangis ulun. Ulun tinggalkan yang tugas mencabut nyawa aja. Yang terakhir ulun punya pengalaman mencabut nyawa takutan sampai keluar lewat jamnya. Misalnya dicabut mestinya 6:30. Ini 6:30 lewat dah belum tercabut-cabut juga. Kenapa? Karena kawa ulun ya Allah waktu itu ulun hendak mencabut nyawa seorang hambamu, itu cahayanya lebih terang ketimbang cahaya saya. Malaikat kan dari cahaya. Nang hendak dicabut nih manusia sekalinya cahaya. Cahayanya terang, takut aku ya Allah, menggigil aku menggetar. Jadi Allah Ta'ala tahulah nang ikam takutan tuh. Itu adalah kakanak nang di padang pasir nang kada ada menggaduh. Aku nang menggaduh ya Allah sampai jadi ulama, sampai jadi wali. Ikam nak mencabut nyawanya kada kawa biar batulisan kawa.
Biar aku tulis di Allah Ta'ala kalau kayak gini. Takutan. Artinya apa? Ketentuan Allah kada bisa dirubah. Seandainya berubah, Allah juga merubah. Lalu apa kita makhluk ini apa? Kada kau apa-apa. Bah apa lagi? Terserah Allah Ta'ala. Yalah, kita tugas merayu sidin. Setiap hajat jangan kada diadukan kepada Allah. Itu aja. Ambil banyu wudu tengah malam. Yalah, nah sujud terakhir pian mengadu do Allah. Sambil menangis hasil itu. Ya Allah, kenapakah diminta? Terisak-isak. Basah sajadah 2 hingus. Nangis. Yalah, bunyi juga di belakang terisak-isak, sakalnya bini juga sembahyang. Yalah tak, masing-masing ada hajat. Tuh adukan aja ke Allah. Wayah ini rusak sudah. Nih ilmu ini, orang kada ada mengamalkan. Kenapa? Orang banyak mengadu hajatnya kepada siapa? Kepada makhluk. Nah, tak pasang status ya Allah, nasib, tulisannya nasib, huruf besar seberataan. Batu ada emoji kan, entah emoji apa nang kisah menangis. Nasib yalah, ditinggal suami tercinta ujar. Balo nih nak pada 2 orang nih satu dunia, aku balo mengade. Nah, kalau pina ada nang mematok nih kisahnya nih. Ada mematok juga. Besok bapoto pulang dikubur laki. Nah, nang anak disuruh moto nah sambil menyirami kambang. Semoga Allah menggantikan yang lebih baik daripada suamiku ini. Wah, ya Allah lah. Kada lawas ada mengimbok. Orang Turki kada malang-alang. Orang Turki berkat mengadu di sosial media ya kah, mana pengusaha apa bos batu bata, lain batu bara, lain batu bata. Tapi dari Turki ini kisahnya nih. Jadi bertamuan setiap bertamuan kada mau lakiannya, setiap bertamuan kada mau. Sekalinya apa? Nah, bukan pemulung, digantinya gambarnya, minta maaf lah nang pemulung, minta maaf, gambarnya gantinya gambarnya orang Turki. Jadi setiap berteleponan, aku lagi bisnis minta maaf lah, ya aku lagi aur pada 3 gerobak berpadah ke Jepang ya kalau lah. Nah ini kan gara-gara mengadu 2 makhluk. Coba, kan kita sudah belajar di dalam kitab syarah hadis Jibril, Ummu Salamah. Siap. Ummu Salamah berkadu do Allah. Ya Allah, padahal janda tua dapat napa Ummu Salamah? Rasulullah. Jadi urusan itu datangi Allah. Ya Allah, datangi Allah. Nah, itu pertama. Yang kedua, sebagai kesimpulan daripada hikmah yang ke-40 ini, ya Allah, ujar sidin wayat lubu malabakalahu ma'ah. Anehnya manusia ini malah meminta kepada sesuatu yang tidak kekal, yaitu selain Allah. Aneh lah. Nah, jadi kita ini dengan akal kita merasa akal kita nih hebat. Dengan kecerdasan kita merasa hebat, dengan kepintaran kita merasa hebat, lalu kada perlu lagi kisahnya 2 Allah. Akhirnya napa? Allah gagalkan semua cita-citanya supaya Allah nampak ikam kada kawa melapas aku. Contoh, ulun rancak nyampaikan Jepang itu sehari paling sedikit 24 orang bunuh diri. Ada satu gunung namanya Gunung Okigahara. Okigahara kah? Iyalah. Coba kena cek lagi. Tempat spesial bunuh diri disediakan oleh pemerintahnya supaya bunuh dirinya tuh tertib.
Ih, bahanu bunuh diri di WC, ngalih orang menyimpuni. Ada nang menggantung di mana, ya Allah. Ada yang terjun dari menara tower, dari atas gedung tinggi, abot orang bersihi. Akhirnya oleh pemerintah Jepang kami sediakan tempat bunuh diri. Saking banyak orang bunuh diri, di mana Gunung Okigahara. Kalau ada salah namanya Okigahara. Padahal sugi Jepang tuh. Ulun sering sampaikan, nih Jepang sakoda. Apa mereknya? Toa kah? Toa ini Jepang lah. Insya Allah Jepang lah. Iya kah? Jepang aja gin. Cuman wah ini Cina pina beraksi juga lah. Men Jepang nih kualitasnya bagus. Jepang. Biar rata-rata produk Jepang tuh kuat. Mesin cuci kah? Yalah. Jepang. Mobil kah? Jepang. Artinya kita kasih uang ke Jepang. Jepang tuh cerdas. Negara maju. Pak Haji Topik pernah ke Jepang. Nah, Pak Haji Topik pernah ke Jepang, tahu maju Jepang tuh. Tapi banyak bunuh diri. Ada yang stres biar mangkup kepala di jalanan ada. Nah, stres. Kenapa ya? Inya mengandalkan kecerdasannya, jadinya aku sukses, bisa sukses. Tapi kenyataannya dia lupa kebahagiaan itu pemilik manusia. Siapa? Allah. Stres. Makanya pian itihi jalah kayak apa aja orang tuh suksesnya dari kacamata dunia sukses. Oh, dapat jabatan, terpilih misalnya kan, mencaleg nih terpilih dan lain sebagainya. Tapi kalau hatinya lepas dari Allah, kada bahagia. Nggak. Jamin. Sugih kayak apa aja kada bahagia. Kenapa? Kayak apa inya? Maksud kabur dari Allah tuh apa? Kabur dari aturan Allah. Aturan Allah ini muyak jarnya mengalih hija. Anu jarnang bini. Jarnang bini. Anu abahnya sakalinya usaha kita nih salah. Salah apa? Ujar Ustadz salah aja. Nah ikam tuh kenapa betakun du Ustadz? Dosa mengalih hija. Ya kalau nang kayak aku nih ada inang berusaha juga kan usah ditakuni. Pokoknya jalan-jalan. Ada aja nang bini. Ampi jadi kempet ke majelis taklim. Cewek tuh ini. Sampai gawianku dimasalahkan gua. Ikam aja makan daripada aku. Jangan nang laki nih bucap kayak itu. Bini ini madahi usaha pian nih salah jar Ustad. Napa sidin ini bos pupuk. Nah pupuk ini tahi kambing ada, tahi ayam ada. Ya kalau nah pupuk itu bila berasal dari kotoran itu najis. Syarat sah jual beli itu bendanya jangan najis. Semua pikir nggak boleh najis diperjualbelikan. Jadi pian ini salah. Nang laki hamok. Salah. Kita sugihnya pakai ini, Bang. Tulak umrah semalam duit ini, Bang. Ustadznya nang salah loh. Ikam nang salah ustadz. Jangan nang laki. Sebetulnya bukan salah fatal, diluruskan aja. Boleh bisnis pupuk boleh. Tapi ikut aturan Allah. Karena kawa kita melapas Allah. Stumat jamun hendak dibangkrutakan Allah stumat. Ya kalau cuma tidak menolak hendak. Nah kayak apa melurusakannya? Oh kita ganti akadnya akad upah. Jadi najis itu akadnya upah mangkot, upah ngumpulakan. Ya kalau jadi akadnya upah. Sama halnya minta maaf orang nih lah hendak lakas sugih. Ya lah kabur dari aturan Allah. Ya nang sakahandaknya berusaha tak. Sakahandak. Apa nang lakas sugih itu apa? Orang mah bila berusaha tuh minta maaf. Orang berusaha tuh ini ada duit modal, betul diusahakan. Ya kalau ke barang. Dan ini kada lagi ke barang-barang. Duit tadi langsung apa? Duit pak. Kan jadi ini sidin membuka pinjol. Napa pinjaman online. Nah ini namanya riba. Ini hendak ringkas. Kada dihiraninya Allah. Ayo japian. Kada lawas. Nun rancak menjumpai kayak itu kada lawas.
ada juga status sidin tuh lawasa gawian rentenir lawasa sugihnya jarpian napa itu kada bahagia itu sugihnya kada bahagia lihati stres anaknya lihati ya Allah sakit kepalanya melihat kelakuan anaknya melihat bininya dimakani nang haram tadi stres juga ayo tapi amun kita bujur-bujur ikut aturan Allah, nah ini nang kita kadang mau melapas Allah. Bukan kita meninggalkan dunia, silakan dunia nikmati, ya kalau tapi dunia ini tidak melalaikan kita kepada Allah. Kayak apa kada melalaikan kepada Allah? Ikut aturan main Allah. Kenapa? Bahkan Allah nyuruh nikmati dunia. Dunia ini perhiasan yang kau kasih kepada kalian nikmati. Zujina hubbus syahawat minan nisa wal banin wal qanatiril muqantarati minadh dhahabi wal fiddah wal khailil musawwamah wal an'ami wal hars dan seterusnya. Jadi memang zujina hubbus syahawat minan nisa. Kau hiasi buhan ikam jeung Allah Ta'ala senang dengan binian yalah nah artinya bila kita toh ada kehendak dua bebinian nah madhab doa Allah gantungkan ke Allah hati ya Allah ulun nih sadangai sudah dah nang bujangan nih lakas kawin ya Allah tapi tetap skenario Allah terus skenario Allah lah ini minta maaf ya ulun suah ceramah masalah ngini tapi babnya dasar membahas ngini keluar sidin kenapa keluar sidin bujang tuha tersinggung sidin kita mana tahu anu gue aja sidin bujang tuha aja yang tadi membahas masalah kawin aja kalau jul mana tahu kita nyampaikan nih seadanya ya Allah artinya bila sidin belum kawin dasar belum kawin toh Imam Nawawi gin belum kawin berarti bidadari merabutakan sidin bidadari kada rela dikawini bidadari dunia berarti orang nang belum kawin tuh orang paling ganteng ya Allah artinya baik sangka aja terus kita ini baik sangka nah dua Allah Ta'ala kayak itu juga artinya tetap dunia ini kita nikmati tapi kadang melalaikan kita kepada Allah kayak apa ikut aturan main Allah ya Allah jangan bazina ya Allah tak menandak dua binian atau ditahan sekali ya Allah ya, ditahan sekali karena hulu kawin kenapa apa itu karena orang bujang lawan kada bujang tuh kada menentukan kesolehan karena Allah Ta'ala pun menyematkan orang soleh itu dengan kata-kata bujang ada Imam Nawawi sampai meninggal bujang artinya napa nang diberi Allah saat itu jangan ditunda ini bukan masuk terkadang ada itu nang diberikan Allah kesempatan nah ya Allah Ta'ala modalnya itu diberi kesempatan nih ada nang hendak dua surang hendak juga timbul berubah hati ya Allah nah itu melepas kesempatan namanya artinya dunia ini bukan dihindari tapi dunia ini dijadikan kendaraan untuk ingat Allah pahamlah nah itu kemudian sebagai penutup daripada perjumpaan kita nah jadi kita ini disuruh supaya betul-betul hati kita jangan sampai lapas daripada pengharapan kepada Allah karena Allah Ta'ala ini penyinggungan sidin maksud penyinggungan tuh apa ya bila kita nih ada di hati terpaut dengan yang lain itu lapah atau kena dilapahkan Allah tapi siapa yang menggantungkan hatinya ke Allah maka akan Allah permudah kuncinya satu baik sangka ya kalau nah baik sangka jadi bukan kita menghindari dunia lah kayak toko buka aja pian ada rancangan kayak ini rancang aja tapi tetap insya Allah sebagai penutup masih ingat kalau kisah Nabi Sulaiman nang betampai baucap dua anak buah sidin aku jar sidin akan menggauli istriku sebanyak 100 ya 100 rasanya 100 enggak ada 100.000 sama aja banyak juga tuh 100 tuh ujar Nabi Sulaiman ada dalam tafsir Ahkam 100 ya Nabi Sulaiman kugauli malam nih bini 100 kugauli asa 100-nya
Dan yang 100 ini karena aku nabi tokcer batianan, dan bila batianan keturunanku itu jadi prajurit kena. Jadi 100 ini kena memimpin masing-masing 1.000 pasukan. 1.000 pasukan. Jadi nang jadi komandannya anak Sulaiman. Wah. Dasar gagah Nabi Sulaiman tuh. Sidin biasa 100 tuh biasa menggawi kan bini 1.000. Bini 1.000 yang tahajud 1.000 di sini. Dalam Bible ada disambat tuh Bible. Dalam Bible, dalam Taurat ada sambat. Jadi 100. Semalam tuh 100 supaya menggilir bini 1.000. Jadi menggilir bini itu 10 hari sih, Din. Malam 100. Taputar siapa? 10 lah. Nah, saya kau ajak-ajak aja Pak Haji Bambang, Pak ada usaha lagi dah. Makanya cocok aja Allah Ta'ala tuh, ya Allah sesuai kapasitas. 110 hari Nabi Sulaiman kada ingat ba insya Allah Sidin. Sakalinya pian kada sawat 100 napa timbul lintuhut nih menggetar. Nabi nang biasa kuat nih Nabi Sulaiman gagah. Nah batu seadanya ay bini digawe. Habis itu pulang lahir anaknya berpenyakit lemah, fisiknya lemah di dalam tafsir tuh. Lalu bakado, ya Allah kenapa? Biasa ulun 100 kawa. Ujar Allah Ta'ala cakah nyawa muha. Lain ikam nang gagah, aku nang gagah aja Allah. Nang mulai kam gagah tuh aku. Bakaya pa ulun supaya kembali gagah, insya Allah. Besok ucapi di hadapan prajurit ikam. Gilir pulang bini ikam nang 100 selanjutnya. Ya kalau kan 1.000 bini. 900 lagi deh. Jadi Nabi Sulaiman, nih aku pengumuman bahasa nah semalam gagal. Ya Allah. Nah, jadi Nabi Sulaiman insya Allah dengan izin Allah 100 kawaku gawe malam nih juga 100 betianan 100 lahir laki-laki semua gagah perkasa jadi komandan daripada pasukanku lahir pian. Nah itu kekuatan insya Allah. Tapi hati mas, hati bapak sang insya Allah bila pian hendak ya Allah ulun kada bisa apa-apa insya Allah lah pahamlah. Pian bila mendengar insya Allah jangan lama lintuhut. Ulun bingung pian bila orang nemo start karena acara wadah ulun lah inggih jualan insya Allah kawakah start kada insya Allah ujar ulun bila berucap insya Allah memang potensi kawah hadir tuh memang kada ada undangan di lain. Ulun bila ada undangan ulun ucap langsung kada kawa ulun gitu. Bila sesuatu nang kada kawa ulun sambat kada kawa. Tapi bila sesuatu nang gambarannya kawa menurut otak kita dasar kada ada undangan itu baru ulun insya Allah. Nah jadi kenapa orang kada percaya insya Allah pian juga nang menjual insya Allah. Dusta terus sampai anak gin tahu bila abah nih insya Allah karampot. Bujur ada. Nih sama bini gin. Ya apa bila kita bujolanan kau baju insya Allah nah ya hamdah aja aduh saja nang bini. Insya Allah tuh kuat. Nah jangan pian rusak image insya Allah tuh insya Allah kosong gitu. Makanya biasakan insya Allah tuh sesuatu nang kita ada potensi menggawe ucap insya Allah nah datang kita ya Allah ini nang pacangan dasar kadada undangannya aja ditompoknya lo diinsair insya Allah sebenarnya boleh kita udah boleh pahamlah. Nah ini saja yang dapat ulun sampaikan. Dan banyak-banyak minta ampun, minta maaf, minta halal, minta ridha. Bila ada salah kata terus ucap Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin.